Maray na hapon po sa inyong mga tugang. Maluhod po ang gabos para sa novena to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Here, mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms. The gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever will be, forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asiniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mangangangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako umi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit tulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatian mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaaban. Huli ka ini, nadlalawig ang tiginitan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang natural na kalamidad. Dai kaming mabibiri kang kung hindi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ansa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligrunin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, askin kan mga matinabang na parasuro kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po muna ang gabos. Sa liwat Diyos marhayan na hapon po sa inyong mga tugang. Ngunyan po, Martes, ika-14 simana kang ordinaryong panahon. Ang sa tuya pong mga mas intention, siyo po ang mga minasunod. Mga pasasalamat sa kaagadan ni Terdy Guerrero. Pasasalamat of Joanna Glorian Samarsape, kan Samarsape family. Bustamante family ni Joanne. Para sa special na kaagadan, special na intention, for guidance and success of opening of JBPSB Brunei, Neroli, for Jusain Alakar for favorable outcome and breakthrough, kan Alakar in Arabia family, for birthday blessings, sa kahagadin ni Aleli Quiñones,
Special intention ni Jan Kyle Mallorca, Fatima May Soto, Jomel Ibarita. To pass the board exam ni Innova Gomez for PADPA to pass the 2026 bar exam kan Anonymous. Para sa mga kalag kan mga minasunod, Carmen Teresa sa Kahagadan kan Saragosa and Ziga family. Sally Candineros family. Amparo Ramon kan ni Arnaldo family. Aida kan Grajeda family. Salvador Senior Teresita kan Almonacid family. Juan kan Samar family. Jesus kan Mindina family. Felicidad Pastor Junior ni Anilet Luna and family. Esther Elmer ni Cathy Asejo. Elias Senior Asin Maria Luz ni Jing Rodriguez. Efren ni Arlene Relosio and family. Banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos para sa pagpuon. Pagkamot sa kakurangan, ang lalwag sa iyang tinipunon niya. Umawon, asin sa bahon, hanggang sa mga langit mo. Umamon, awitan ang kakurangan, gabos na banway. Iokyaw sa bilog na kinaban, ang Diyos na kaglalang, ang Diyos na kaglalang. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, an satuyang kagurangnan nagtutukdo sa satuya, na an pagkamuot bako sa nang pagmati, an pagkamuot naghihiro. Puunanta an selebrasyon, ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurug sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nahulikan kapakumbabaan kan sa imong aki, binangon mo ang napadungkal na kinakban. Sa imong mga paratubod, tawan ang banal na kaugmahan. Tanganing ang mga hinawas mo sa kauripnan nin kasalan, gibuhon mong makinabang kandanay na kaugmahan. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Himation po niya to an inot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Oseas. Nagibusinda nin mga hade, bakong sa kabutan ko. Nagpamugtak sinda nin mga prinsipe, alagad dai ako nin pakaisi. An sa indang pirak, asin bulawan, ginibunindang mga Diyos-Diyos, na ikakaraot man sa naninda. Sinisikwal ko ang sa imong Diyos-Diyos o Samaria. An sa kong kaanggotan minalaad tumang diyan.
Sagkod no arin dai makakalinig nin kasalanan Israel. Gibo kan kamot nin tawo, bako iyan na Diyos. Kaya isusugba sa kalayo ang Diyos nin Samaria. An mga nagtatanom nin doros, mag-aani nin bagyo. An sa indang trigo, dai mataon nin bunga. Magbunga man, dai makakahimo nin arina. Mangyari man iyan, mga dayuhan an magkakarakan. Kan magpagibo si Ephraim nin dakul na mga altar sa pagbayad nin kasalan, an mga altar naging dahilan nin pagkasala. Isurat kuman ang dakul na mga tugon, ibibilang ninda iyan nagarugikan sa ibang tao. Minsan sinda magdolot nin atang, iatang ninda ang laman na sa indang kakakanon, an kagurangnan da imaako kaiyan. Gigirumdumon pa ang sa indang karaatan, asin papadusahan ang sa indang mga kasalan, asin ibabalik sinda sa Ehipto. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An harong ni Israel nagsasarig sa kagurangnan. An harong nin Israel nagsasarig sa kagurangnan. An samuyang Diyos yaon sa kalangitan, an gabos na buot niya, ginigibo niya. An sa indang mga Diyos, mga pirak, asin bulawan, gibo kan kamot nin katawohan. An harong ni Israel nagsasarig sa kagurangnan. Igwaman nin ngoso, alagadai nakakataram. Igwanin mga mata, alagadai nakakahiling. Igwanin mga talinga, alagadai nakakadangog. Igwanin mga dungo, alagadai nakakaparong. An harong ni Israel nagsasarig sa kagurangnan. Igwanin mga kamot, alagadai nakakamate. Igwanin mga bitis, alagadai nakakalakaw. An kagibo sa inda, arog man sana sa inda, siring man an gabos na nagsasarig sa inda. An harong ni Israel nagsasarig sa kagurangnan. An pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Hallelujah, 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 An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw, dinaraki Jesus ang sarong pula na may demonyo. Pinaluwas ang demonyo, asin ang pula nakataram. Ang mga tao nagngalas, asin nagsabi, daipang nahiling na arog kaini sa Israel. Alagad ang mga Pariseyo nagsabi, pinaluwas niya ang demonyo sa kapangyarihan kan poon nin mga demonyo. Naglibot si Jesus sa gabus na banwa asin baryo, nagtutukdo sa mga sinagoga, nagrurukyaw kan marhay na bareta kan kahadean, nagbubulong kan mga may hilang. Nahiling niya ang kadakol na mga tao, asin nahirak sa inda. Huli ta nagkakarilibong asin nalalagalag, siring sa karnero na daing pastor. Dangan nagsabi siya sa iyang disipulos, an aanihon, dakol, alagad an paraani, dikit. Kaya hagadon nindo sa kagrugaring kan inani, na magpadaranin paraani para sa aanihon. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan, Pagumaw sa imo, Kristo. kadaklan na beses pag nakakahiling po kita nin kapwa na nangangaipo,
Daiman sana po baga kita nakakamati nin simpleng pagkahirak. It's not plain pity. Halimbawa, igwa kang nahiling na tawong pagal-pagal o tawong mamundo o naghihilang, nagtitios sa buhay, namamatian mo sa puso, nagaro igwa kang kaipuhan gibuhon. Iyo po ini mismo ang tinataram kan ebanghelyo ngunyan. An sa tuya pong Gospels, pig-translate sa manlain-lain na mga languages. An original language po kaining binasa ta, Gospel of Matthew, nakasurat po ini sa Greek. Kan translate para sa tuya, an ebanghelyo ngunya na aldaw, an sabi lang, si Jesus, nahiling ang mga tawong nalalagalag, ang sabi, nahirak. Buot ko po nabalikan ta ang original na pakasurat ni Mateo, tanganing mahiling ta kung ano ang original intention kan parasurat. Dahil bako man simpleng pagkahirak ang namatian kan kagurangnan. Ang sabi ka ini sa English, His heart was moved with pity. His heart was moved with pity. Iyo po yan ang English translation na naghihinguwang i-capture so original intention. Nata, ano po ang buot sabihon kuta na ni Matthew? Ang ginamit niya pong tataramon sa Greek was splagchnizomai. Splagchnizomai. Iyo ini ang original na pakasurat sa Biblia. Ang splagchnizomai po, bako man lang ining naawa. Ang sinasabi kan splagchnizomai, nahiro ang buot, natanyog. Kaya kan nahiling ni Jesus, nakadakol na mga tawong nagsusunod sa iya, nagaro mga sheep without a shepherd. Dahil lang siya nahirak. Ang namatian niya, nahiro ang buot, deep in the gut, splagchnizomai. Buot sabihon, bako po ining soft emotion o feeling, bako po. It's a kind of love na hararom asin naghihiro. Sa Bicol, ang sigurong pinakaharaning tataramon na igwa kita, iyo po ang pagmakulog. Magayunon daw po yan na tataramon. Ano po? Pagmakulog. The root word is kulog. Na pag may namamatian ka sa kapwa na nagluluya, nangangaipo, naghihilang, ikaman, nakukulgan. Ang ngaranta sa pagmating ito, pagmakulog. I feel the pain that you feel. I'm hurt because you're hurt. Beautiful word. Nagmamakulog. Kaya pag nagpahiling kita nin pagmakulog, nagtabang ako sa imo, nakukulgan ako kan sitwasyon mo. This is what Jesus felt. This is splagchnizomai. Asin sa Ebanghelyo, pirang bisis ta po ining nadadangog. We have heard splagchnizomai several times. Halimbawa, tanda po nindo itong parte kan Ebanghelyo kung saan si Jesus may nasa bata na sarong balo na ilulubong an sa iyang sadiring aki. Dai dapat naglulubong an balo nin aki. Tawara na nga ni isang suporta sa buhay. Ang description duman, Jesus saw the widow of Nain and he felt splagchnizomai. Nahiro, kaya anong ginibo ni Jesus? Binangon niya po ang gadan na aki. In another place of the gospel, nahiling kan kagurangnan ang ribo-ribo katawong nagugutom. Parehas ang tataramon na ginamit. Splagchnizomai. Nahiro, kaya anong ginibo ni Jesus? Nagmilagro. Pinakaon ang 5,000 katawo ni hali sa 5 tinapay asin 2 sira. Asin tanda po nindo itong parable of the prodigal son. In that parable, when the father saw his son coming home, ang ginamit ni San Lucas na tataramon parehas po. Splagchnizomai. Kaya anong ginibo kan ama na naghahalat kan aking nalagalag? Naghalat ba siya na umuli an aki? Dai po, malinaw si Saint Luke, sabi niya, ang ama,
duminalagan, sinabat ang aki niya. Let me run to my lost son who has returned. Splag kinizomai, pagkamuot na natatanyog, naghihiro. Dear friends, this is why at the end of today's gospel, ang kagurangnan may dinagdag pa. Sabi niya, the harvest is great, but the laborers are few. Dakul an anihon, dikit an paraani. Sabi niya, pray to the Lord of the harvest to send more laborers. But sabihon, kadakul kan mga tawong nangangaipon nin tabang, sabi niya sa mga disipulo niya, uy, mga G kamo na an mahal na Diyos, magpadaranin dakul pang paraani. Pray. Pero aram ta, sa experience ta in the spiritual life, the people who pray oftentimes become the workers. So mga tawong nangangadji, nakagurangnan magpadara ka po nin paraani, kadaklan na beses sindaan nagiging paraani. When you pray to the Lord of the harvest, you become a harvester. Kaya, ang sinasabi ni Jesus, ang tunay na pagmakulog, bako lang masabing, hirak man. Ang tunay na pagmakulog, masabi, yaon ako, matabang ako, mahiro ako, kagurangnan isubol mo ako. Aram ta ining mga taga-albay, pag may linog, pag may bagyo, nahiling tama, sabi kita, hirak man. Pero ang sunod, anong pwede kong itabang? Anong pwede kong gibuhon? Pag may nahiling kitang tugang na nagtitios, naghihilang, ang sunod tang sasabihon, hirak man, anong pwede kong gibuhon? Arog ka ini si Jesus. Arog ka ini ang Kristiyanong pagkamuot. Natatanyog, dangan naghihiro, splag kinizomai. Kaya duwang bagay po ang pangadji ta sa misang ini. Enot na pangadji, kagurangnan, salamat ta hinihiling mo kami na may pagmakulog. Thank you for looking at us with compassion. Pero may ikaduwa kitang pangadji. Kagurangnan, lugod kami man, arog ka iyan maghiling sa kapwa. Mahiling mi man ang kapwa na may pagmakulog. Dangan kung paano ka naghihiro, kami man maghiro. Sa siring pong duwang pangadji, nagtatalubo kita bilang mga Kristiyano. Pag-igwa na kitang puso, arog kan puso ni Jesus. Pusong nakakahiling, nakakamati, dangan naghihiro. Arog lugod ka ini ang pagkamuot ta. Pagkamuot na bako lang feeling, kundi action. Magpamibi kamo mga tugang, tangani ining sa tuyang atang, akoon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran.
para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Andusay na pagdulot sa imong ngaran, maglinig sa mo kagurangnan, asin magdara sa mo aroaldaw sa gawe nin langit non na buhay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa karahayan, linalang mo ang tawo, asinan pinadursahan nin katanosan sa pagkaherak, tinubos mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya, kaibaan mga anghel asin mga santo, makasanong lugod sa indaan sa mong mga tingog, maludok na nagpapahayag nin pagtubod na nagsasabi. Manal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga upo. Manangit asin dagat, manokan sa imo, kamurawayan. Osana, Osana, sa kaitasan, Osana, Osana, sa kaitasan. Pagdaanan minatigpig, sa ngalan kang kagurangnan. Osana, Osana, sa kaitasan, Osana, Osana, sa kaitasan, Osana, Osana, sa kaitasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, ta ini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta inian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubo. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamaretahan mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapayag, sa kuna ikaw Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, hasinan gabus na klero.
Siring man, girum dumasa sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, Nuestra Señora del Carmen, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita siring kan itinukdo kan kagurangnan. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit. Ansa mong kakanon sa aldaw, itaom mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. nagmamakulog sa kapwa, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan na ginapang, kailaki kami. Kordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan na ginapang, kailaki kami. Kordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan na ginapang, tawi kami ni katuninongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinakban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sakong kalag mauumayan.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ang sakramento idinusay sa pagpapanal ka sa imong simbahan. Tanda ka, hawak mong Mamibi kita. Kagurangnan na mimibi kami, warasan sa mo na mga napano nin kadakol na atang, na magkamit kan mga nakakaligtas mong balaog, asin da inanggad maguntok sa pag-umaw sa imo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Antonio de Padua, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa pagtabang sa kapwa. Salamat sa Diyos. We thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triune yet one God. You gifted us with Saint Anthony to be your instrument of peace. Saint Anthony of Padua, we implore, oh, teach us how